Horas ma dihamu amanginang, bison hupara dihami jamita tuminggu patuluhon dung Trinitatis, imana tersurat di Sada Musa 20 sada, ayat walu sahatu ayat 20 sada. Songonom ma didok disi. Jadi dung lembelga poso-posoi jala sirang susu, marharwa belum masih Abraham. Diari nasirang susui si Ishak. Dungi saya diida si Sara ma anak ni si Hagar boru Misiri, na tinubuhon na di si Abraham mangarehei. Jadi dok matu si Abraham pabali mahatu banon rabdohot anak nai aidang manean anak ni hatu banon rabdohot si Ishak anakki. Alai sugo si tutu dorohani si Abraham dihatai alani anak nai. Alai nina debata matu si Abraham. Unang sugo roham taringot tu dadanaki dohot taringot tu hatu bamu. Tangihom masude nani dok ni suara ni si Sara tuho ay marhiti-hiti si Ishak do targoar di ho pinokpak anak ni hatu bamipe bahenok kudu gabe bangso ala pinokparmu ibana. Jadi dipasugo si Abraham ma manuguk nai hehe dibuat masagu-sagu dohot aik sa tabu-tabu dilehom mai tu si Hagar di pasadak kom matua barana dungi di palau ibana rabdohot dadanaki. Jadi lau maibana hapeli ludo di halongonan berseba. Jadi duk sudah aik siat tabu-tabui di papeak madaddanaki tutor ni rabba mekmet. Dungi di paholang ibana lau huddul arga san senior siane ninna do. Dak terpaidai da au daddanaki lahomate. Jadi say huddul ibana tordok siane huhuk dipangiar suarana jala tumatangis. Jadi ditangihot debata ma suara ni daddanaki jojo masuruan ni debata siap benwagid jang di si Hagar nin nama maddo ibana hadiho ali Hagar unak ko mabiar ay nunga ditangihot debata suara ni daddanaki sian hapeahan nai hehe maho pahehe madaddanaki jala tubu ibana dohot tangamu ay bahinok kudo ibana gabi bangso na bolong. Dungi di patonggor debata ma mata ni si Hagar bebi diida masa damual. Jadi lau maibana mangguhi tabu-tabui dohot aik jala dipainum daddanaki. Dungi ditupak debata ma daddanaki magodang. Laos maringan ibana di halongonan diulama parsioron. Jadi maringan ibana di halongonan parang bebi dibuat inanai masa da boru Misir bahen jolmana. Ima sahakna. Amanginang isa hita na soolo gabi pemain utama. Isarana rupaning bisa daulaon naing nian terkenal hita, naing diperhatikan, naing nian keberadaan kita juga diakui hajong-jongatay diakui oleh orang lain. Kita juga mau didengar, kita juga mau dimengerti tentang apa yang sedang kita pergumulkan. Sudiru hita makalomohoni alai HP mulu na manguluon isara di sada pilim dak sudah pemain utama adong doon gabi pemeran pembantu jala dak sudah diperhatikan dak sudah didengar jala saya dong dona terabaikan mulu ubal gaibana isara mardala rupaning ubal gaibana biaka uduran na pitori dona diparuhahon halak itori do na dibereng jolma mulu agak biasa do perbelgana bisarana rupaning na samsam do ibana dan itor tadi habal gauna dan diparwaho jolma disudi do di sinado ngape ya dipabahen ape sara dipanupahion mulu lubel ga pabahenna pitori do diparrohaho jalitor dilihat do roha tu sih jala keberadaan ni ipe pitor diakui do ido bahen adong do na diparrohahon adong do naso diparrohahon nak penang bekerja keras ibana ada juga yang tidak dihargai maka tai pe ibana rupaning dan dibege adong pebebanna sai dipatu bege petu jolma dan adong laho mangaturehoni saya marceritai rupaning taringo tudangol ningoluna dan adong nawulu mabege ala buasa ala dianggap ano boy gabi beban dina akka naubekisa
Ido bahen saya dong do jolma na tersisih ya terpinggirkan dia ke perkerijuan nape jala di huria pe boy do songoni di lingkungan pergaulan pe dia ke persauran na humaliang pe ada yang tidak dipentingkan, ada yang tidak dianggap keberadaannya jika dibandingkan dengan orang lain. Alania hai manaking alani akka status, alani jabatan, alani profesi, alani kedudukan. Molo pemimpin do ibana ro di sada inganan dohot bawahanna umanga do ibana dilongani akka jolma berhiti akka pabahena pe berhiti akka pujian sanjungan tu akka pimpinan lu lagu undang-undang apala bawahanna narap dohot ibane. Itu bahan status itu menentukan sikap orang terhadap kita. Keberadaan kita juga ditentukan atau sangat menentukan tentang sikap orang lain kepada kita. Dia tureho do manangso dia tureho kita. Jadi rasoni marupani si Hagaron. Si Hagar kan sahalak perempuan Mesir. Ima nagabe budak manang hatuban di bagas ni si Abraham. Dia seorang budak orang Mesir di rumah Abraham. Jadi mulu gabi hatuban hati hai di masa ni si Abraham. Boy do gabi hatuban sahalak jolma ala memang tuwi bana di keluarga hatuban. Napa dua hon boy do ala nai hapo boson manang na adong utang na tu sahalak gabi di mai bana hatuban na. Boy do ala na gabi tawanan perang ibana. Boy do ala na digadi si bana gabi hatuban. Jala boy do sahalaku gabi hatuban ala na dilehonon jolmaon gabi hadiah manang bagian sian arta yang dihadiahkan kepada seseorang. Itu bain gabi hatuban ale mulu disokan itu pukon manang di bibil pe dan di pabua buasa si Hagar gabi hatuban. Na piting hatuban maibana di bagas ni si Abraham. Jadi seorang hamba manang sahalak hatuban, seorang budak tidak punya hak atas dirinya sendiri. Dan ngadong hak ni ibana bahkan tu dirinya sendiri pe. Karena apa? Dirinya ini ngulu naon adalah milik tuannya. Dia adalah milik tuannya. Itu bahen si Hagaro kedak pemain utama di keluarga nih si Abraham. Tetap do si Sarah negabi nyonya. Si Hagar tetap gabi hatuban. Ala diturpuk jamita di minggu patuluhot dokter mita tison. Apala dipilih do turpukon negabi jamita di kita. Ima pabahenan di debata tu sahalak ngaso gabi pemain utama di bagas na si Abraham. Tu sahalak budak yang bahkan tidak memiliki hak atas dirinya sendiri. Jadi mulut aparohahu di biweli dan ngapala gudang di hatai taringot tu si Hagaron. Mamukka sia sada Musa 10 no mayak sada didok di sini. Ale yang go si Sarai jolmani si Abram dan ngadong ditubuh di ibana. Ale adong du sada hatuban na boru Misir na margoar si Hagar. Jadi buat si Sarai masih Hagaron asa dia kopi si Abram. Asa adong tubuni si Abram berhite si Hagaron. Jadi tadi dari si mulut aja habis di bindu 10 nomi dan dipangido si Sarai persetujuan di si Hagar taringo tu keputusan nai. Yai naidok ni si Sarai songot tuan nama nang nyonyana di jabuni si Abram itu diulahon si Hagar. Ala itu tu dung dilehon si Hagarot tu si Abram gabi-gabi yamma si Hagaron. Didok do di si gabi tika maruhana mernida si Sarai. Holat disodo di sada Musa 10 nom ayat patot didok bahwa Hagar memandang rendah nyonyanya. Manang Hagar meremehkan si Sarai. Ipe hola songoni pitur di uhum do ibana. Di uhum si Sarai. Didok di si di posisi Sarai do uhuman na tuhatuban nai. Gabi lari ma si Hagaron tu halongonan. Alai di halongonan ni juk pamaibana doho suruh-suruan ni de bata. Disuruh mamusia ibana mulak tu tuanna. Jala uduk do ibana mulak do ibana musia tu tuanna. Laos di bidu 10 nomi do boy tajaham ditanda si Hagar do de bata. Jala di guar ibana de bata.
Elroy lapatanna debata na marnidaau. Jadi siap pengalaman pribadina songon sahalak hatoban nalari ibana siat tuanna ale pajupang doho debata gabi didok ibana do debata marnidaau manang Elroy. Jala taida muse dung disuruh debata ibana marhiti suruh-suruan na asa mulak tutuan na uduk do ibana berpada do debata tu si Hagaro mandokon na patoro pon ni debata do poparan ni si Hagar hidup bahen dung pajupang ibana do suruh-suruan ni debata mulak maibana muse tutuan na hape duk sipuli sahak mamuse tu bidu 20 sadon ima turku jamitata di minggu patuluhut buktir nita pison idok bisi gabi-gabi yang masih sara jala tubuhan anak ma dibahem magwarna si Ishak jadi dung sirang susu si Ishak kon marharwa bulun ma si Abraham muldok ko marharwa bulun dibahem ma pesta bulun buasa pula dibahem pesta bulun apala na sirang susu dudat danaki manang si Ishaki ala songo nayo ni bisu para ahli mengatakan molo hati hai tingkat kematian bayi itu sangat tinggi jadi molo dong dadana mencapai usia disapih manang sahatu nasirang susu dia bisi halas sonot tomai jadi dada holan pesta di patupa si Abram ala naung dilehot debata si Ishak ribana alai ala naung sahat ribana bertumbuh sampai tahap pertumbuhan selanjutnya. Jadi molo penyapihan manang sirang susu hira-hira di usia manang di umur 21 tahun mai. Jadi molo umur nasayat tonga boy bemar miami songo si Ishak tikini sirang susu ina antara umur 21 tahun banu ngaboy bemar miami ido bahem dia siai di dok do dung di ida si Sara ma anak ni si Hagar boru misiri mangarehei. Jadi mulu di hati Indonesia takas dari doisi anak Hagar sedang bermain-main dengan Ishak. Jadi mulu hata bermain-main di son boy do astuanna tertawa boy do lapatanna bercanda boy do lapatanna mengejek jala boy do lapatanna mengolok-olok. Jadi ada unsur ejekan di bagasan permeaman nih antara si Ismail dohot si Ishaki. Ada sikap Ismail yang merendahkan Ishak. Jadi buaman wangin umur ni si Ismail dan dadana bibana rupan saumuran dohot si Ishakon. Ai mulu taida do bisa ada Musa 10 nom ayat 10 nomi tiki marumur 80 tahun ma di tubuh si Hagar si Ismail. HP dung marumur 100 tahun pe si Abraham di tubuhon si Sarai si Ishak di si Abraham itu bahen duk 10 tahun pe umur ni si Ismail baru pe tubuh si Ishak atong molo sirang susu rupaning si Ishakon hira-hira umur 21 umur 3 tahun berarti umur ni si Ismail hati hai hira-hira 10 nom sahatu 10 pitu tahun. Jadi nak tabayakon si Ismailon namik-mik do pedao nu ngerima jaibana hira-hira marumur 10 nom sahatu 10 pitu. Jadi nu ngadiat tu si ibana ahana masa hati hai. Jadi mulak mahitamu setu ayak sio. Nah direhe si Ismail do si Ishaki. Jadi reaksi ni si Sarai taringo tu nama saya na di ida na songoni tabereng maria 10 gabi dipangido si Sarai matu si Abraham asa dipalau si Abraham si Hagaron doho si Ismail alai suburu rohani si Abraham babege ay taringo tu anak na do si Ismail alai dok do si dia na berikutna didok debata matu si Abraham asa unang suburu rohani si Abraham babege ya mabigi taringo tu dandanaki jalung nang sugu rohani si Abraham taringo tu si Hagar ima naposonay manang na hatuban nay ay do debata di si ay marhiti si Ishak do targuar pinopar ni si Abraham
Jadi mulu tadi da turpukon herana di tulupi di bata do rupaning pabahen ni si Sarai hape dao. Dan na ditulupi di bata manang didukung di bata pangalahon ni si Sarai. Lau palauhon si Hagar doho si Ismaili. Ai tiki mabuat si Hagar pe si Sarayon dan jolo dipanggil do persetujuan ni Tuhan ni. Si yang tindakan na sendiri do, pikiran na sendiri do, lahu mabuat si Hagar lehonon na tu si Abraham. Jalo pe lau palauhon si Hagaron do si Ismailon siap pikiran na do dan na ditulupi di batai alai nang dohon ni di bata di son bahwa hidup Hagar seorang budak itu bukan di tangan Sarai melainkan di tangan Tuhan dan mengulu si Hagaron molo holat di tangan ni si Sarai. Artinya hanguluan ni si Hagar nak pesahalak budak tidak ditentukan oleh Sarai alai di bagasan pangaramotion ni di batado. Itu bahin hidup di batado. Tu si Abraham dak siani pinoparmo dan naning madokon bahwa si Ismaili bukanlah anak si Abraham alai perjanjian ni di bata mulutnya tidak bisa ada Musa 10 pitu ayat 20 sadi di dok di pada tur di batado ia pada nai di pahot di si Ishak. Si Ishak tetap anak perjanjian alai mulu si Ismail nang peso anak perjanjian ni tok tongdo di ramoti di bata. Allah tetap setia kepada janjinya, setia di bata di padanna. Alai tongdo setia di bata lahu mangaramoti si Ismail. Jadi mulut aja HP di ayat berikutnya bidok do disi tu si Abraham di ayat 10 tului idok di bata do taringo tu anak ni hatuban nai ima si Ismail idok kod do disi bahenon nado gabe bangso mulu si Ismailon ala bahasa ala pinop parni si Abraham do nang si Ismail. Jadi dang nemerdikat di bata dan nemerdikat di bata di pembahenan ne geriada setia do di bata dalam setiap janjinya karena Ismail menjadi keturunan Abraham dengan rencana Sarai, bukan Allah yang menyuruh Abraham untuk mendekati Hagar. Artinya sekalipun tidak dalam perintah Allah Ismail itu lahir, tetapi Allah juga mengasihinya. Molo peso dihaholongi si Sarai si Ismailon alai di bata tok tongdo holong rohana di si Ismail. Na mangikut muse di pato orang madisi. Sugu manuguk nei dileho si Abraham ma sagu-sagu dohot aik di tabu-tabu. Di pasadak komai tu si Hagar jala di palau maibana rab dohot dat danaki ima si Ismail naung merumur 10 pitu naking hira-hira 10 pitai ngotoda. Jadi di palau masih Hagar di pasadak kom batu ibana sagu-sagu dohot tabu-tabui aik na di tabu-tabui jala di palau marap dohot si Ismail naung remaje. Jadi taigot naung dia tu si Ismail do namasai nung na di boto ibana aha namasa tiki nung na marroha ibana. Jadi lau masih Hagaron dohot si Ismail HP lau selilu ma di halongonan berseba. Jadi lilu di halongonan berseba warna pe di halongonan maul do aik. Jadi habis ma aik laus di pihak kumbadat danaki si Ismail naking nunga gali idok bisi di pihak kumbadat danaki tutoru ni rabba mekmet ay mulu habis aik jala sampai di pihak kon seumuran ni si Ismailon seorang remaja naung gali doi bisa saja naung dehidrasi. Jadi panas dua tong mulu di halongonan hidup baik di pihak maibana tutoru ni rabba mekmet mulu di bahasa Indonesia di dok doi di bawah semak-semak ay ina mana bui diulahu si Hagar laho mangudihon anak bui tawayakon di jabuni tuanna si Abraham marharwa bolon gudak si panganon gudak si inumon HP mulu si Hagar di halongonani gari si inumon nape danga dong di jabuni tuanna marharwa bolon gudak jol maroto si ala pesta do di patuba si Abraham ale mulu si Hagar
yang tidak memiliki hak bahkan atas dirinya sendiri itu salah ngado di halongonani dan ngadong mangaturehon rabdohot anak nai. Jadi idok do si dung dipeakon dadanaki manang si Ismailon dipaholang iba nama dirina sian anak-anak naung gale naung peaki idok di si hira-hira san senior berjarak sejauh lemparan busur panah molo ke padebisu madok molo san senioron jaraknya kira-kira 100 200 meter. Jadi buasa di padawibana si anak-anaknya di pihak naking ditorni raba baru medau maibana kira 100 200 meter argasan senior ibana medau si anak-anaknya atau orang do di sini ibana do terpaida au dadanaki lau mate. Jadi buasa di padau asa unang dibereng ibana anak nai mate di halongonani. Omma gambaran kesedihan seorang ibu. Sebenarnya dia ingin memeluk anaknya, alih-alih tolak nama mereng anak nai nam gali unang kepala dibereng mate di padau ma sian anak nai. Jala dipangiar ma suarana tu mata anis. Ali disoddo haulionna. Ditiki madau ibana sian anak nai jonok lu debata. Ditikidang ulu ibana mernida anak nai mate alai di ide debatado halaki di situasi ini. Jadi ketika dia di ambang batas kemampuan manusia, Tuhan yang tidak terbatas itu rabdo dohot ibana bisa metarida pangaramotion ni debata. Jadi taida mamusia dia 10 pituang. Jadi ditangihot debata ma suara ni dadanaki. Tapi dah ngadong suara ni dadanaki do isong ay si Hagar do na panyar ho suarana. Aliboy mata atusi ay mulugali pe si Ismaili manang nanaing mate pe di ida jala di parrohahon jala ditangihot debatado ahana di rohani si Ismaili. Jala mulutai da pe arti nama Ismail artinya Allah yang mendengar. Jadi ketika dunia mengabaikan, Tuhan memperhatikan. Ketika dunia palauhon ibana, alai debata majakon ibana rabdohot anaknya. Jadi dibagi debata mas suara ni Ismaili. Alai debata makatai matu si Hagar merhite suru-suruanna. Buasa tu si Hagar, ala si Hagar do yang mampu bertindak. Si Hagar do nabui mangulahon ahanan idok ni debata. Ay molo si Ismail nunga gali nunga pihak ibana ditorni raba meti idok di sini hadiho ali Hagar lapatanna apa yang engkau susahkan Hagar unakku mabiar minna di bata mamarhiti suru-suruanna. Jadi adorak so dilehot di bata aik jumuludo di pamenak manang jumuludo di palabbok di bata pakilalaan ni si Hagar ido ba idokon unang mabir ho tu si Hagar di bata songon. Jadi dok do si muse hehe maho pahehe madadanaki jala tugu ibana dohot tangammu ay bainokku do ibana gabe bangso na bolon. Dinakingan di padau do si anak ne jala dipanggil suarana tumatangi sonari disuruh ibana hehe maho. Jadi merek maibana dari perbuatan manusia kepada perbuatan Allah. Disoddo hauliun neka hehe do ibana siapa bahenan ni jolmai tu pabahenan ni debata. Unang ngolo hita tading di pabahenan ni jolma. Ikom merek do hita siani tu pabahenan ni debata. Molo pabahenan ni jolma itu mabahen boy roha porsuhon. Boy rohol soni roha. Boy ro pandilian. Alai molo pabahenan ni debata. Ima nama baik kita patubu pakirimon di bagasan pernguluota. Ido bain ido kon debatado tugu maibana ninna. Ay naking nunga di padao siya anak na ale sonari ala nunga ro pakirimoni tu ibana marhite suruon ni debata. Gabe merek maibana di pajono mamusetu anak na ditugu ma anak na. Taidada Allah tidak langsung menggendong Ismail. Tetapi Allah menguatkan Hagar untuk melakukan tugasnya sebagai seorang ibu. Jadi tayi ngoton
Tuhan menguatkan kita untuk melakukan kewajiban kita sebagai seorang ibu, sebagai seorang ayah, atau apapun yang menjadi peran kita. Lapatanna Tuhan menguatkan kita untuk menyelesaikan tugas kita. Hidup manusia di sini. Bahenok kudu ibana gabe bangso nabulun. Artinya Tuhan belum selesai terhadap Ismail. Ismail tidak akan mati di situ. Ai bahenon nadope masa depannya begitu banyak lagi, begitu panjang lagi. Ai bahenon nadope gabe bangso nabulun molo si Ismail. Dungi idok madisi di patonggor de batama mata ni si Hagar di idama sadamual. Lau maibana digohi matabu-tabui gabe di lehon si Ismail minu. Sahatu sido daung dope idok do disi ditupak be batama dadanaki. Di somma tubuh hata ditupak, muncul kata ditupak manang di hata Indonesia didok disertai, menyertai napa tuduhon. Allah memberikan perlindungan, Allah memberikan pemeliharaan, Allah memberikan pimpinan, Allah memberikan berkatnya dan terus bekerja atas hidup Ismail. Debatado nama nolong, debatado nama nupak. Jadi maringam ma ibana di elparan, laos dibuat ma boru misir sahala gabi jolmana. Ini mataringok tu barita na ulion. Di bahini, taida ma jala marsiajar mahita siat turpukon. Molodok topik mingguta, saluhuk do diramoti di bata. Si Abraham dan si Sarai, seorang tuan, seorang nyonya, juga diramoti di batado. Si Ishak anak perjanjian itu juga diramoti di bata. Ale si Hagar pe seorang budak dan anaknya anak seorang budak. Ipe dang dipadau di bata ngulu nasiani. Dang dipadau di bata rohana siani gariada. Rodo di bata rapdo di bata dohot halaki. Pangaramotion di bata nama notong. Saluhuk do diramoti di bata penyertaan Allah yang universal. Atong molo diramoti di batado hita taingok ma na perjolo ngulut di tangan ni di batado dang di tangan ni jolma. Songo si Sarai na palahon si Hagar dang di tangan ni si Sarai ngulu ni si Hagar nang pihatuban ni si Sarai si Hagar alai di tangan ni di bata natuk mangaramoti saluhukna. Jadi marsiajar hita ketika engkau menjadi tuan, bertindaklah bukan seolah-olah sebagai pemegang kehidupan orang lain. Bahkan jika engkau pun seorang budak, maka hidupmu bukan di tangan tuanmu yang ada di dunia ini, tetapi di tangan Tuhan yang selalu memelihara, yang selalu menyertai. Di bawah ini mulu budak peho, mulu hatuba peho, sandarkanlah hidupmu kepada Tuhan. Napa dua ho? Pangaramotion ni di bata, paubahon mengubah panatapotta siapa bahenan ni jolma, tu pabahenan ni di bata. Songo si Hagar na medau sian anak nai, ala ni bossa ni rohana lungun ni rohana asa unang giida anak nai mate. Ala idung makkatai di bata marhiti suruan na tu ibana, merek ma ibana. Ya, panatapan nai merek ma, di pajono ma tu anak nai, laos ditugu anak nai. Ala molo tuhatani di batado tatap gabi marpakiri modo hita. Ala buasa di bata sai para di hundalat do di hita Tuhan luaon. Isi mahita nuangis song si Hagar. Adong do hita rate naso di parrohaho portibion ala nyaka statusta, ala nyaka pabahinatta, sinadongatta, ala ni profesita, alai ingot da unang mandili hita. Unang bersandar hita tu panatapan ni jol, ya unang tatata pabahinan ni jol matu hita. Tukso di parrohau di bata pe hita di status tai di parrohau jol ma pe hita. Tukso di parrohau jol ma pe hita di status tai. Ale dong do di bata na toktong mangaramoti hita, na toktong maparrohau kita. Isudi gulmi ni ngolutta. Jadi pos rohatta, ya di bata do na mangaramoti hita. Na patuluhon pangaramotion ni di bata mabahik kita dang mabiar mardalani ngolutta. Ay tumrahis pedalatta manang di parhorsi HP hita merdalan mulu di batado na mangaramoti hita unang mabiar hita. Ay di parhorsi hanipe di tanah yang kering itu pun
Tuhan mampu untuk memberikan mata muel tu hita asa unang mauasita geriada asa sobu uasta. Jadi jangan takut, Tuhan memelihara dan bahkan begitu sempurna pemeliharaannya dalam hidup kita. Jadi tengok mah selalu do diramoti debata. Jala tapiakom madirita di bagasan pangaramotion ni debata. Amin.